Maanna aallakaatilerparput, aallakaatitaq tassa tamaanimiuuvunga, tamaanimiumillu oqaloqateqassaguma tassa Nuummiumik oqaloqateqartariaqarpunga. Tamaanimiorlu Nuummiuissuaq aana saninnguanni Hans Holm. Hansi, aana illit maannakkut illorisat, ilissi illorisarsi kinguaariit illoraat? Aap. Tamoqannassaagut, aap. Qanga taanna sananeqarsimava? Sanaasimavoq uanga inooqajanngikkallaramali. 1919-imi aallartissimavaat, 20-milu immaqaluunniit 21-mi aana aatsaat inivillugu inersimavaat. Taamani tassani utoqqartaasut qitornaallu tassa ineriartulersimapput, ilaatigut erneranni oqarsinnaavugut nuliaqalereersimalluni. Taavalu uanga ataataga qatanngutigiinni aamma qatanngutigiivinni angajullersaasoq aamma nuliartussanngorluni, tassa nutaamik illutaartariaqalersimagami illuliorsimapput anginerusutut. Manna illoqarfiup taamanikkut, illoqarfiup pisoqartaata avataatungaaniissimava aamma? Aap. Ukua illulioramik taava angutaat, illuliortut angutaat angisoorsuarmik pisagaat uagut Holmimik naggateqarnitsinni tunngaviliisoq. Aap. Taava pikani aqquserngup sangoriaani ilinniarfissuup tungatungaani, naatsiivissuit tungatungaani illoqaqqaarsimavugut, 1880-ikkut eqqaani misserpiaani illutaarsimavugut pikani. Taanna qullerpaarsuarninngor taasarpaat. Taamani. Illit meeraaffigaat. Meeraassuit taamanikkut ilaqutariit soorlu ataatsimuukannersimassaasi taamaakkut? Tassami. Ilaanni amerlasuupilussuanngortarpugut avataaninngaanniit aallararsimasut takkuttaleraangata. Tassa taanna tassunga isertarput. Taama oqartariaqarpoq. Taamanikkut soorlu naatsiiveqarfeqarnerluni, maannakkut naatsiiveqartutut takusinnaagakku? Aap. Taamani uagut meeraanitta nalaani assorujussuaq naatitsineq ruuanik, kartoffilinik, radisinillu atorneqarpoq tamaani Nuummi. Aamma taamani kiattaqigami, 30, 40 ingerlanerani. Inerilluartarami tamakku, maajip pingaartumik assorsuaq nerisaasarpugut nutaartuaralugit. Tassalu taamanikkut aamma tusaamavoq uumasuuteqarneq aamma ingerlanneqartoq tamaani. Tassami ataataga savaateqarpoq imaappoq atsama kujataaninngaanniit tikiussai aallarniutigalugit savaateqalersimavoq, uagut ilitsoqquppagut uanga ilitsorujummik tassa savaateqarluta. Taamanikkut allanik tamaani savaateqartoqanngitsoq? Siusinnerulaartukkut savaateqarfik maani privati aallartitsisimavoq Isak Lund taama atilik. Taava kisianni naalagaaffiup taakkua ingerlalerpai Stefánsson pisortaralugu. Qavani maannakkut biiliorfiup pisoqaanerup missaani illoqartaa. Illit tassa maani tamaanimiunnerit eqqartortussaagakku nipiliortoqarpallaaqimmat immaqa iserluta taqqamunga. Ilaana taqqama iserniaritsi. Tassa. Meeraaninninngaanniit maanimiugavit eqqaamasatit aallartittuugaluarutit immaqa aallartiffigisugaluarutigit? Tassa ilitsorujummik ilaqutariit uagut qatanngutigiit, angajoqqaavut qaatsinni qatanngutigiit tamarmiulluta, suli nukarlersarput inuunngitsoq, taanna 38 aatsaat inuugami. Uagut angajulliumaat tassa ilitsorujuugut 30-kkut aallartitsisoqarnerani. Taamani aamma atsaga illoqatigaarput erneralu Erlingi. Qamani ininnguami immikkoortumi ineqarluni. Taava tassa meeraqatigiippugut, ataatsimut nerisaqarpugut. Ataatsimut tassa uagut qalianiittuuvugut. Aanarput suli aatsaat 43 toquvoq uanga apersortikkama qaammat qaangiutiinnartoq imaluunniit Qaammatit qeqqaniutiinnartarpoq. Taanna immikkut aamma taqqamani ineqarluni. Tassa una taamani qaqutigoortumik nalinginnaasumik isersimaffiginngilarput. Aamma taamani pissutsit najoqqutaralugu. Ini pingaartinneqartarpoq, ja, aat. Immikkoortitaapput ini taakku. Taava nalliuttuni sapaatini immaqalu unnukkut ilaanniinnakkut atorneqartarlutik. Oqaatsit eqqaalaariartigit. Taamanikkut Nuummiorpalunnerusimassapput suli ullumikkorninngaanniit. Tamakku tamaani najugaqarrattartut ilinnut sunnisimasaqaat. Ilaana. Oqartoqartarpoq taamani uagut meeraannitta nalaani. Tamaani peroriartortoq Piitaq, Piitaq Lundip. Tassa tamakkua peqataalu immaqa Nuummiut. Nuummiorpalulluaqqissaartumik oqaluttaaseqartut. Soorlu taqqallisaangajattumilluunniit peqarlutik erinalerlutik oqaluttartut. Nuummiutoqaat ullumikkut suli taama oqaluttoqarpa? Naamik. Taanna malunnarunnaarpoq ullumikkut. Assigiinngitsorpassuarnik akuugaaneq avataaniit tikinneqarnerup nassataa nalunaatsumik pissutaavoq. Oqarputit manna inigisarput maannakkut taamanikkut immaqa iserfigineqarsinnaanngajattorluunniit ulluinnarni. Imaappa aneertitaarujussuartarsimassaasi meeraanissinninngaanniit eqqaamasatit silaminngaanneersuussapput aamma. Ilaanni silaminngaanneersuup. Kisianni una oqaaseq oqaatigisat aneersitaarujussuartarneq. Uagut nammineq aneerumassuserput tassani apeqqutaavoq. Kisianni isersimasarpugut soorunami iserumalluta killiliiffigineqanngitsuinnarpugut iserumaneq. Kisianni tassa ilumut sila taamani inuit pingaartitaraat aneerfigissallugu. Aamma meeqqat. Meeraalluta pinnguartaqaagut Nuummi pinnguarfissarpassuaqarami assigiinngitsunik. Upernaleraangat sissaq meeqqat pinnguarfiliuttarpaat nakataallutik. Sioqqani assigiinngitsunik sanalullutik. Taavalu mallileraangat aamma mallit imisaarnerit najoqqutaralugit. Takanna niuertup ataani taasartagarput qaarsorsuup kujataatungaa innaarsiumaninnguartaqarluni assigiinngitsunik qaartarneqartarami mallertillugu. Qaarnerit, imisaarnerit najoqqutaralugit iminera iluatsillugu qaqeriaqattaarlutik qaalernera sioqquteriaqattaarlugu tassa taama pinnguat assigiinngitsorpassuit pinnguatigineqartartut takanani sissami. Taavalu aamma ukiumi pingaartumik Kuussuaq. Takanna maannakkut Hansi illuata imaattoq. Kilaatungaa Kuussuarmik taagortaramikku taanna. Ukiumi tassa pinnguarfik. Nuummiut tamarmik pinnguarfigisartagaat. Tassani pisarput pingaartumik sisorarfimmi. Kiffat taamani sisorarfik atorluartartupilussuugaat aliikkusersorfigalugu. Tassani assigiinngitsunik pinnguaateqartarput ilaatigut utoqqaat tamakku kiffat utoqqalisut sisorassaareernikut immaqami inuusukkallarami sisorartartut. Kisianni sisoraatini ikerpiassaartut putoqquttoriartillugit ringinnguaq pituutserlugu kapuuserlutik tassa kiaatsunnguamik sisullutik taanna eqqoriaqattaarlugu ilai pallinnaguluunniit tassa orlusaramik aliikkusersuutit assigiinngitsorpassuit. Assimi maannakkut isiginnaarput aajuna tassa tassani assilisaasimasoq 1900 qassikkunnimi taava assilisaq. Taanna 40-kkut naajartornerani qeqqata missaani assilisaasimassaaq. Tassa taamanikkut ukiumi sisorarneq eqqaallatsiarpoq aamma. Sisorarneq illit qanga aallartippiuk? Uanga immaqa suliluunniit silattorluarnanga sisoralerpunga. Tassa Kuussuaq sisorarfigigatsigu uagut. Taamani manna illuliorfiunngikkallarmat niggertarnermini teqqinngertarami, imaappoq qaava aperiarluni taava oqquisartorneranit akimmisimanerminillu teqqinngalertarpoq. Ilaanni peqilluni. Tassalu taanna tingallattaarfisarpara qulaaninngaanniit sisulaaginnariarluta avatassaaraangatta taava kussangajaakkut tuttarluta. Tassa taanna Apileqqaaraangat aamma immikkut pinnguarfigisarparput uagut nukappiaqqat. Pisittaqattaarfigalugu qulaaninngaanniit, silaannakkut matoralugu. Ilaanni tassa morsuittut tuttarpugut takanunga. Aamma tusaamasaasoq, titartagaq meeqqat sisorartut takaninngaanneersuunerartara. Aap, tassa Kuussuarmi Steffen Møllerip titartagaa APT-niittoq, taakku ammalortunnguit assigiinngitsut meeqqat nukappiaqqat pinnguarneranni assigiinngitsunik imaluttut. Taanna assiliartassaqqissapilussuuvoq oqaatigitsiakkanut. Taava kisianni tassa meeraanermi aamma eqqaamanartut ilagisarpaat utoqqaat. Takanna niuertoqarfik illorsuatoqartoq maannakkut. Aamma inuttaqarsimassaaq nuannersunik takanani. Ilaana. Taamanikkummi aamma tassa qallunaartaasut niuertukkut, Naalakkakkut. Taava teriannilaataqarfik aamma Noorlerniippoq. Maannakkut Ilisimatusarfiup illorsuani. Taassuma iliveqarfiup maannakkut atortup ulikkaalersup Sinai avannaatungaa pingaartumik terianniat illuaraasarpassuit ungalunik, saviminernik ungaluninnik ilaqarlutik. Taava aamma qisunnguanik pulattaqqiveqartarput. Taamaattorpassuugamik tunngaviusumik takuneqarsinnaavoq. Qassiunerput kisianni amerlaqaat. Tassa tamakkua terianniat uagut aliikkutigarfigisarpagut aamma. Kisianni erligisaqigamiuk naalagaat taassuma. Meeqqanik takkuttoqaannartut tasamannga illorsuarmi ineriarluni suaartartarpaatigut palliuteqqunata ussersorfigaluta. Kisianni aamma taqqanna tassa savaasaateqartarami. Nerraanngualeraangat tipersui nalliuttarami angutiviartaat tipersui. Tassa maanga allaat tippattarput. Ja. Taava kisianni soorlu makkua saffiup naluara immaqa kikkuusimasinnaasarput tasamani aamma suliffeqarput. Ja, ukua immaqa Naalakkakkut nersussaataat aamma eqqaasinnaavagut. Nersussuateqarput pukkikkut, uagut sioqqulluta nersussuateqartarsimapput tasamani imaattoq. Taavalu Naalakkakkut aamma taamatorluinnaq nersutaateqartarlutik. Puulukillu. Aap. Nerlerillu. Kukkukuullu. Savaasallu. Hiistillu. Tassa taamani tamakku tamaasa Nuummi nersutaatigaagut uagut meeqqat tamatta. Qanoq soorlu juullilernerani toqoraasoqartarpa? Ilaana, ilaana. Soorunami ussagartarpugut. Tamakkuninnga tassa erniinnaq tamarmik tutsiuttaramik kikkut toqutsisussanngornersut. Taava ilaanni Noorlernukaasarpugut. Tassa aamma eqqaamaniarpara Ollendorff allaatigisimagaat Noorlerneq toqutsiartornertik. Ollendorffimik niusaqarami, qisumik nioqarami ila. Qamuterlugu taqqavunga, uniarlugu taqqavungaasivagut immaqa iitsertut. Tassa qanittukkut aamma eqqaagiga takoriarakkuaasinnana, ataatavit Hans Lyngip qalipagaanni tunngaveqartumik aamma inuuinni tunissutisigami assiliarannguamik tassa taanna taassuma assinneqarnerani. Kiffatoqqat Sannaviup saavani katersuullutik igasoq sianertoq. Immaqami ataatavit Hans Lyngip nalaani igasoq sianertuusarsimasinnaavoq niuertukkunninngaanniit anillalluni. Immaqa nalunaaqutaqarsuaqanngikkallarmat uanga oqaluffik. Kisianni uagut meeraanni nalaani naalagaasaq Ujuaannaat Johan Berthelsen. Taanna sianertuusartoq uanga eqqaamalluarpara ilitsorinninnut. Taavalu taanna sianertuunngikkaangat immaqa sulluni pinerpulluni peqanngikkaangalluunniit taava Kitiut aamma taanna naalagaasaagami allami. Aamma taanna sianertuusarpoq. Tassa kiffat taanna sianeq naalagaasarpaat ullueqqanut angerlarnissaminnut taavalu ataatsimut suliartoqqinnissaminnut. Qanoq naalallutik aggaasarpit imaluunniit utaqqerrattarpit sianernissaanut? Utaqqerratereertarpoq ataasinnguunngitsorluunniit takanani tassa Suliartornissaminnik piareersimareertarput. Kisianni sianeq aatsaat kasunneqaraangat inissaminnut aallartarpoq. Suliffiit suuppat tasamani? Iffiorfik qaninnersaraat. Ammukaasarami. Iffiorfik, taavalu niuertarfik, taava qisuusivik, sissiukkami aalisakkerivik, quersuaq, qalipaataarniarfik, taavalu napparsivik, saffiorfik, aamma sannavik tasamani, nuunnguup timaani. Taavalu orsivik. Tassa suliffeqarfiit taakku pingaarnerusut. Tasamaniittut ornigarneqartarput sulisut. Taavalu umiarsuaqartillugu. Umiarsuit usingiartaramik aasami takanunga pisullutik. Napparsimaviup ataani pituffeqarpoq. Tassunga kisariarlutik, tassunga pitullutik. Taavalu aamarsuarnik allanilluunniimmi aamma usingiaasoqassagaangat tassa. Pingaartumik aamarsualerisut takanunnikkajuttarput. Aamarsuarnik pijuttut. Taava pramminik immiuteriarlugit sissiukkamik tulaallugu kuurinut immiullugit. Laajat assartuusarput. Arnat taamanikkut sulisitaasaqaat? Taanna tassami arnat taanna suliassaq. Nammattarneq. Taava ersuttarneq. Kuersuit makku tassa taama qeqatatigisut ulikkaangajattut. Soorunami aamma ulikkaarniinnarneq ajorpaat ilaatigut. Tassa ersukkersaasulerlutik ersukkersnaaq. Taava kisianni takanna qimatsinatigut aamma piniartut tamaani suli amiakkoqarput taamanikkut? Uagut ilitsorivugut umiatsiaat iputtarissat piniartunit angallatigineqartut. Imaakkami ukiuunerat tamaat qajaannarmik angalasuupput maani. Sikuneq ajormat. Aamma tamatuma nalaani, uagut meeraanata nalaani kiattaqigami aasami. Imarlu kissarnerujussuulluni maannakkornit. Sikoqqajarneq ajorpoq. Uanga eqqaamasaqanngilanga sikuunerani. Sissaq ilusaraluarpormi kisianni imannarsuunngitsoq aamma maannakkut ingasatsiginngitsoq. Taava aasami upernaakkut ilitsoruunga suli atuartunngornanga saarullippassuanereersoq aalisakkerivik maannakkut katersugaasivigisoq sissiukkap timaatunnguani tulleq. Aajuna asseq isiginnaarparput. Taava tassa taanna aalisakkeriviosoq. Taava sissiukkaminngaanniit avatatungaaninngaanniit qalluisoqartarpoq tassanilu tisanneqarluni saarullittut. Taava uagut ilitsorinut nalaani uanga ullaakkut iteriatsuupilussuusimagama meeraaninniit. Aamma uteriitsuullunga ilaajumasarsimagama ilaasarsimavunga. Qaqutigut tamaani ilitsorisarpunga tassa usiakattaallunga ikaarissannut aalisariartarmata. Umiatsiarpaalussuupput aamma makku? Umiatsiarpaalussuupput piniartoramik tamangajammik umiatsiaqarput. Uagut atuartunngoratta tassa iputtuulerpugut, angajoqqaatsinnik kiffanngorpugut, taama oqarsinnaavugut. Piniartoq qitornaminik ikiorteqarluni aallartarpoq. Aqutsigoortumik allamik aamma ilaasoqartarpoq. Taava tassa qeqertanut aataata nalaanni taamani atuarneq maajip naggataani killeqarmat. Soraartaratta maajip naggataani. Taava juuni aallartaaginnartoq. Aataat aneriarnerani juulip qeqqata missaani. Qeqertanut kippartarpugut assigiinngitsut. Qeqertat sumiikkami? Avatitsinni. Narsap siorarlii. Qisuttuut. Kitsissut. Siullermik qaqqaliaq. Ila. Aneriatornerani, Ameralimminngaanniit pingaartumik aniasut aataat aneriat. Tamaanga tassa qaqqaliakkut ilai mitsimajussuarmiittarput pingaartumik Intaleeqqakkut. Taava Amerlanerit Qaqqaliap eqqaaniittarput ikaarissanilu. Taava uanga eqqaamamalluarpara aamma angajaannguarlunga immaqa qulingiluat, 88 qulingiluat eqqaani ukioqarlunga qisuttuuniittarluta ukiut tulleriit, aasat tulleriit. Tassani aamma aatarniartarput. Tassa imaappoq, aallaarlutik sivisuumik peqanngittarpat? Ilaana. Eqqaaginnarlara silattorluarnini tassa 11-inik ukioqarlunga, 12-inik ukioqarlunga. Narsap Siorarliini qilanngaarsunniittaratta ukiut tulleriit immaqa marluk pingasut. Taamani inuppassuusarput tassa taqqavanngaasartut. Allaat Saarluminngaanniit aamma taqqavaniittoqartarluni. Narsarmiut, Utoqqarmiormiut, Maanimiut, aamma allanik Qeqertarsuatsiaaninngaanniit aamma avannarparlutik umiartortut, umiaasat arlariit aamma taamani nunaqqatigalugit eqqaamavakka. Inuppassuuvugut taamani qilanngaarsunni. Imaappa ataata illit taamanikkut aamma piniartutut inuuvoq? Tassami ataataga nammineq piniartuuvoq. Kisianni kingusinnerusukkut. Naa, uangami ima savat peqatigaakka taama oqarsinnaavunga. Taama oqarsinnaavunga. Tassa 1929 aatsaat maanga uterami Qaqortuminngaanniit, Qaqortumi kiffaareerluni niuertukkut. Sava marlunnik piaralik nassatarisimavaa. Tassa taakku aallarniutaapput maani savaateqarsimanitsinni. Immaqa aatsaat 1961-ip tungaanut. Aatsaat kinaasoq oqaatigilaartaga. Toora. Tassa kingorna Frederik Høegh nuliarilerpaa. Taava Narsami najugaqarpoq ukiorpassuarni. Tassami aallaqqaataaninngaanniit eqqaavara qamani najugaqartoq aatsaat Toora erninilu. Tassa aamma meeraallunga aamma inussiarnersuusimagama kingorna inersimaleriaraluarlunga allaat tusartarpara aatsaat Mordor. Mikisorsuuttunga taama oqaatigisimagakku aatsaat savaataa Mordor. Tassami taava imaappoq illit aamma tassa savalerisutut immaqa peroriartoqarsimassaatit. Ilaana. Piaqqiornerisa nalaani. Uanga nakkutilliisuuvunga. Taama oqarsinnaalluarpunga. Allaat erninerisa nalaani nukangagaangata savaaqqat. Aamma taamani kinguarsaalluarneq ajorami. Ilaanni issittorsuaq erniulersaramik aprilimi. Taava nakkutiginartupilussuusarami tassa. Tamakku nukillagakkujuttoq immaqa qiiallutik iluamik aalalluarlutik. Tassa milutsiniarsaralugit ikiortaqatsigit. Uanga arlaleriarlunga kummattarpunga. Taama. Milutsitereerlunga pingaartumik illup saavani naatsiivinniittoqartillugu milutsitereerlunga isertunga. Anaanama qasseriarlunga uporaartarami. Aa, kumassuaq, kumassuaq, anaanama ersigigami tamakku. Ilaanni tassa taamaalillugu ersisaarutigilaarlugit. Quilertisaarutigisarput. Ivikkanik nerisaqartuupput savat. Sumi ivikkiartarpisi imaluunniit tassa maani eqqassinnut? Aasat tamaviisa. Pissarsiaqarpisi? Saarlumut ivikkiartarpugut. Saarlu ivigarissuugami. Ivigarpassuaqartarami. Ilaanni tappavani panerseqqaarlugit. Saarlu qaarsortannguani tassa maniorarlugit, panerseqqaarlugit, paneraangata aatsaat kimmukaattarpugut. Taamaattumik immaqa ullut 14 missiliorlugit tappavaniitsinnaasarpugut siallertarnera naatsorsuutigalugu panersereerlugit kimmukaakkumasarami ila siusinnerusukkut. Kisianni kingusinnerusukkut killuiartuinnariarluni, kimmukaatiinnarlugit qeqertani umiarsualiviup qeqertaani Avallermi. Tassani saqqaatungaani manileriluni panersertarpaa. Taava aamma savassiortarsimassaasi, imaluunniit tassa eqqassinniiginnavit savat? Naamik. Amerlanerpaat kuanninnguanik aasiartortarput. Isumaminnik. Uunngorneq ajorpagut. Nammineq tamakku sungiussisimasut malittaralugit tappavungaasarput. Taava ukiakkut aatsaat unngorlugit aggiuttarpugut amerlanertigut. Qassit missaanni savaateqarasi taama? Nerisassarsiani imaluunniit killukkani tamakku Saarluminngaanniit pissarsiarai, kingorna aamma Narsaq ilanngupparput. Aamma Narsami ivikkiartalerpugut kingusinnerusukkut. Saarlornguna Narsannguaqarami masarsuusumik. Masarsummi naasartut ivikkat qeratasuujunngitsut. Ila. Immaqa siorpaalunnik taasarunarpaat. Arlalinnik imaattortut. Soorlu. Maanna tassa Dolfip soqutigalugu qanga. Usiinnami taqqavungaassinikuuvoq aamma. Taakku ataatama iluarisarigamigit. Qeratasuujunngimmata paneraluaraangamilluunniit imannarsuaq qerattarneq ajormata. Tassa taakku sulloqarama. Taakku assut piumasarpai. Taakku najoqqutaralugit qanoq amerlanernik katersuineq najoqqutaralugu uumatitsisarpoq. Tassami ukiakkut arnaviaaqqat tamakku utoqqaat qassit toqussallugit nalunnaareertaramik utoqqaavallaalernerit pillugit. Taava taartissaannik piaqqanik sillimmisartarpoq. Taava tassa toqoraasarpusi aamma soorunami. Soorunami. Siusinnerusukkut eqqaamalluarpara aallaat Qooruaq atornagu toqoraasarallarmat meeraaninni. Tassava uani alannguatungitsinni kuukasiup killinganut pilluta tassani toqutsisarpoq. Qisunnik nerriviusanngualerluni qaqeriarlugu tassunga toqutassani savara. Taava sigguisigut tigugaangamiuk uggu imaalillugu eqillugu. Taakku pisarpaa tassuuna. Akimut puttullugu. Ataatungaani aavanut aalaterivissaq piareersimareertarpoq. Uanga taamaattuugajoqaanga aalateristunga. Tassa aava issortinnaveersaarlugu aamma ukiakkuusarami pueqqortereerpoq. Taava tassa taanna nilloreeraangat. Nillornissaata tungaanut tassa aalaterneqartuartarpoq. Aamma ataasiinnaq toqunneqarneq ajorami allanik ilaqartuarpoq. Taannalu tassa aak blodpølseliarineqartarpoq. Tunnuinik assigiinngitsunik akoorlugu suliarineqartarluni. Tassa aamma nerisassanut akuutaat. Tamakku rullepølsikkut. Naamik tamakku taama naluasimmaqa. Joo, tassa aamma tamakkua. Taanna tikiussisoq aatsaat. Ila. Qaqortumi kiffaanermini tamakkua sungiutereersimavaat Qaqortormi taamanikkut nersutaateqarfiummik, savaateqarfik toqoravit tassaniimmat. Taamanikkut tassa sungiutereersimagami tamakkua tassa nalornisiginngippaat tamakku blodpølsikkut, rullepølsikkut suliarissallugit. Tassa tamakkua taamanili uagut ilitsoqqussariatigut manna tikillugu niuertarfimmi pisiinnarluta suliarisarpagut nammineq juullip nalaani. Hansinnguaq, illit tingallattaartarnerup tungaatigut tusaamasaavutit. Qanga aallartikkakku tamanna? Meeraallaratta immaqa uilluarnangaluunniit sisoralerpunga. Kuussuaq tassa sisorarfigigatsigu pinnguarfitoqarsuugami aamma Nuummiuni. Takanna tassa eqqaallatsiarpara teqqiinngeraangat tingallattaarfigisarlugu. Kisianni aamma meeraanit nalaani sisorartartut tamakku uagutsinnut siusinnerusukkut angajulliit. Akiortunnguani sisorarfiup nalaani unammisarput ukiumoortumik. Akiortunnguit sisorarfiulluarami. Aamma kingusinnerusukkut Inuussussuup saava qaavaninngaanniit. Haalip maannakkut timatut tunuatungaa. Aamma tassa taanna tingallattaarfiusarpoq. Taavalu 1956-imi Norgeliaratta pingasuulluta nunatsinninngaanniit Lars Petersenilu Peter Larsenilu Maniitsumi. Lars Svendsen Danmarkimi ilaliuppaatigut. Taassuma noqqaassutigisimagamikku. Tassa taamanikkut tamatuma kingornatigut quassussuarmi aamma marloriarluta pingasoriarluta nunatsingaattarnikuuvugut. Tassa imaappoq illit annertoorsuuvoq eqqartornianngilaq, kisianni nalunngilarput illit taassuma tungaatigut tassa piginnaaneqarnerpaamik ilaasimasutut. Taava allamut nuuppallaannariarta. Taamanikkut 30-kkunni ilissi meeraanissi nalaanni kiassimasoq oqaatigaat, ja kiattaqisoq. Saarulliit takkuteruttorput taamanikkut. Akuuffigai illit tamakku? Usiakattaallunga, tassami mikineruallarami. Silattortarpunga, ilaanni ikaarassanik pereersimalluta. Immaqa aqqutaani sinittarsimagami umiatsiaat siuata ataani pillunga. Ilisiveqarama qaava allunaasami. Taanna qangattaagami. Tassani siuaniit usiakattaallarnera eqqaamalluarpara qaqutigut tamaani silattortarlunga. Aamma kisianni annerulaalereerlunga eqqaamasama ilaat puigorneq ajugara tassa. Imami taamani saarulleqartigaanni nataarnaqartigaaq ikaarissat. Ataata amuartoq isigalugu aquaniippunga taamanikkut. Amuartoq kittingat. Nataarnaq akunnattorsui marluk. Marloraannaat, tassa qeqqatigut aqertortalerlugit putullugu taanna, saviminermik marloqqanik taasarpaat. Taavalu iisalerlugu, oqimmersalerlugit. Nataarnaq marluk, nataarnaq illuanik, taava illuanik saarullik naatissimavaa. Saarullik taanna paperuatigut nataarnaq kimivaa. Nisseqartaramik naatsumik ipulinnik imaluunniit peqingasumik saviginertalik. Tassannga nissillugu taanna nataarnaq katalersoq imaluunniit oqummiaannartoq. Tassa qaqippaa. Pingasoraarpoq oqummersanik marlunnik. Nataarnarlu, saarullillu, nataarnarlu alla. Angutit kisimik taamanikkut tassa aalisariartartuuppaat. Naamerluinnaq. Ataataa kisimi angutitaasarpoq. Taava arnat tamarmik aamma erisilaarnissartik immaqa imaattortut. Ilaaniuttarput. Tassa tamakku anguartigalugit aallartarput. Anaanarput ilaanni qimataasarpoq. Tamakku tassa anguartaasarput. Ullaaralannguaq aallaraangatta unnunngitsoq tikittarpugut. Umiatsiallu usissaat naammatsereerlugit. Tamakku namminneq pisatik, qaqitatik, taava nalunaaqutsertarpaat ersaatigulluunniit, niaquata ilaatigulluunniit savimik pilalaarlugit ilisarnaaserlugit. Taava tikikkaangamik tamakku nalunaaqutsersuukkatik namminneq tigusarpaat tisallugit tuniniarlugit. Tassa akissarsilaartartut taamaasilluni. Ukiuni makkunani sumunnartarpisi? Uagut aasat tamaasa qalunniartarpugut Natsilimmut, taavani illuaraqalaartut maannakkut 90-imiilli. 89-imiilli. Tassa taava imaattoq eqaluit nutaat maannakkut sukkaqigatta tassa ullaap tungaani piiakkagut ingerlatsiinnaq 1 time qaangiutiinnartut tikiullugit qerititsivimmi ikisinnaalerpagut. Taama oqarsinnaavunga. Tassa taakku nutaartugaasarpagut ukiuunerani. Taavalu ilai tarajorterlugit. Ilaalu pujoorlugit. Tamakkua tassa ukiumut pissarsiarissagut katersortarpagut. Taava maanna Kataati Johansengaaraq, ilissi manna najugarsi illoqarfiup pisoqartaa oqaatigineqartarpoq eqqissisitaasoq, tamanna qanoq malunniuppa ilissinnut? Tassa malugisinnaavarput manna avataatigut maanngaanniit igalaakka isigalugu, imanna nalinginnaq sannaviunngilaq, ila, ilaartugaanngilaq. Kisianni imminut aperisarpunga maannakkut ikunga alannguatungitsinnut saakkaangama børnehave taakaniikkami. Maannakkut taaginnga ilaartorpaat, qanoq oqaatigisariaqarnerpoq. Oqaatigineqartarpoq kommuni itigartittaraluaraa piumasaqaraangata hiistinik imaluunniit savanik. Amerliartunnguatsiarpoq taakani. Qanoq paasisariaqarnerpoq eqqissisitaanersoq ilaartortuaramikku. Peqatigiinniat illuata avannaatungaa ungalulersorpaat. Qanoq paasisariaqarnerpoq. Immaqa taamaattussaasimanngikkaluarnersoq. Assut ajornaatsitsivoq uagut isitsinninngaanniit isigalugu. Taamaakkaluartoq kisianni tamaanimiuunerit naammagalugu atorpit nuannaralugu. Tassami, tassa sungiusimagakku ilitsoqqussaralugulu. Tassami tassani utoqqaliartorpugut, ajunngilaq, ajortinnata tamaaniikkusukkatuaqaagut.